Ils s'embrassent au mois de janvier car une année commence. Mais depuis des éternités n'a pas tellement changé la France. Passent les jours et les semaines, il n'y a que les normes qui évoluent. La mentalité est la même, 12 hectocards, 12 défocus. Ils sont pas lourds en février à se souvenir de la Charonne, des matraqueurs ensanglantés et fignoles leur besogne. La France est un pays de flics, à tous les coins de Rianson, pour faire gagner l'ordre public. Ils assassinent impunément quand on l'exécute au mois de mars. De l'autre côté des Pyrénées, un archangide du Pays Basque, pour lui apprendre à révolter. Il peur et s'indigne de cet immonde mise à mort, mais oublie qu'il y a la guillotine, chez nous aussi fonctionne encore. Être né sous le signe de l'Hexagone, c'est parce que Dieu commande. Et le roi de con sur son trône, je parie à pas gagner l'Allemand. On leur a dit au mois d'avril, à la télé, dans les journaux, de pas se découvrir la ville, que le printemps c'était pour bientôt. Les vieux principes du 17 et les vieilles traditions des villes, il y a le brique à toute la lettre, ils me font pitié ces imbéciles. Ils se souviennent du mois de mai, du sang qui coule à trouche noire, une révolution manquée qui a failli renverser l'histoire. Je me souviens surtout des moutons, effrayés par la liberté, et un homme voté par millions, parlant de la sécurité. Il est comme mort au mois de juin, débarquement de Normandie. Il pense au pauvre américain qui a venu faire chez lui. Il oublie que la vie des bombes, les Français écrivaient Pétain, qu'ils étaient bien planqués à Londres, s'il y a beaucoup de moulins. Elle est sous le signe de l'Hexagone, c'est pas la gloire en virgule. Et le roi des cons sur ton trône, ne dites pas qu'il est portugais. Ils font la fête au mois de juillet, souvenir d'une religion qui n'a jamais éliminé les misères, la exploitation. Ils s'abreuvent de balles populaires, des feux d'artifice des fleurons. Ils pensent oublier la bière, que sur le lendemain des pions. Au mois de août, c'est la liberté, et après une longue année du sud, ils fait vivre les gorges payées. Ils oublient un peu la machine. En Espagne ou en Grèce ou en France, ils vont fouiller les plages et par leur unique présence, abîmer tout le paysage. Lorsque en septembre on assassine un peu pays de liberté, au cœur de l'Amérique latine, ils sont pas nombreux à gueuler. Un ambassadeur se ramène, bras ouverts il accueille, le fasciste c'est la parraine, et Santiago comme à Paris. Était sous le signe de l'Hexagone, c'est vraiment pas une série. Et le roi du con sur son trône, il est français, j'en suis sûr. Fini les vendanges en octobre, le raisin fermente au tonneau. Ils sont très fiers de leur vignoble, leur fête et leur bandeau. Ils exportent le sang de la terre, un peu partout dans l'étranger. Leur pinard et leur cadre vert, c'est leur seule gloire assez tarée. Et en novembre, au salon de l'auto, ils vont admirer par milliers le dernier modèle de chez Peugeot qui ne pourront jamais se payer. La bagnole et la tierté, c'est l'opium du peuple français. Lucie Premier, c'est le tuer, c'est une drogue accoutumante. En décembre, c'est l'apothéose, la grande bouffe et les petits galops, ils sont toujours aussi moroses, mais il y a de la joie dans les ghettos. La terre peut s'arrêter de tourner, ils rateront pas le réveillon. Moi je voudrais tous les voir crever, étouffés de dinde marron. Elle est sous-dessus de la lagone, on peut pas dire que ça soit abondant. Si le roi des cons perdait son trône, il y aurait un tico au million de prétendants.